Laṣel n ddunit, ixef wis 22. Mbeɛd ayagi, Illu ijerreb Abṛaham, inna-yas: "Abṛaham!" Irra-yas: "Anɛam." Illu yenna-yas: "Ddem mmi-k awḥid-ik, win akken i tḥemmleḍ, Isḥaq, truḥeḍ ɣer tmurt n Murya. Dinna efk-it d asfel yerɣan deg yiwen n udrar ara k-d-mleɣ." Azekka-nni, Abṛaham ikker-d ṣṣbeḥ zik, irra-yas tabarda i uɣyul, iwwi yid-s sin seg iqeddacen-is akked mmi-s Isḥaq. Iqedder isɣaren i usfel yerɣan, dɣa yekker, iruḥ s amkan-nni i s-d-inna Yillu. Ass wis tlata, Abṛaham irfed allen-is, iwala amkan-nni si lebɛid. Abṛaham inna i iqeddacen-is: "Qqimet dagi kunwi d weɣyul, nekk akked weqcic-agi ad nali alamma d dihin iwakken ad neɛbed, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-wen." Abṛaham iddem-d isɣaren-nni n wesfel, isbabb-iten i mmi-s Isḥaq, netta iwwi deg ufus-is times akked lmus, dɣa dduklen di sin, ruḥen. Inṭeq Isḥaq ɣer baba-s Abṛaham, inna-yas: "A baba!" Abṛaham irra-yas: "Anɛam a mmi." Isḥaq inna-yas: "Attan tmes, atnan yisɣaren, anda-t izimer i usfel yerɣan?" Abṛaham irra-yas: "A mmi, d Illu ara d-inuben i yiman-is izimer i usfel yerɣan." Imiren dduklen di sin, ruḥen. Mi wwḍen s amkan-nni i s-d-inna Yillu, Abṛaham ibna dinna aɛalṭar, issers fell-as isɣaren. Icudd mmi-s Isḥaq, issers-it ɣef uɛalṭar sufella n yisɣaren-nni. Abṛaham iẓẓel afus-is ɣer lmus, iddem-it-id iwakken ad izlu mmi-s. Lmelk n Umeɣlal issawel-as-d seg igenni, inna-yas: "Abṛaham, Abṛaham!" Abṛaham irra-yas: "Anɛam." Lmelk-nni yenna-yas: "Ur tteẓẓel ara afus-ik s aqcic, ur s-xeddem acemma. Tura ẓriɣ belli tettagadeḍ Illu, imi ur yi-tekkiseḍ ara mmi-k awḥid-ik." Abṛaham irfed allen-is, iwala deffir-s yiwen n ikerri iḥṣel deg inijel. Abṛaham iruḥ, iddem-d ikerri-nni, ifka-t d asfel yerɣan deg umkan n mmi-s. Abṛaham isemma i umkan-nni Yahwa Adunay Iri, yeɛni Ameɣlal ad d-inub. Daymi i s-qqaren ar ass-agi: "Deg udrar n Umeɣlal, Ameɣlal ad d-inub." Lmelk n Umeɣlal issawel-as-d i Abṛaham tikkelt tis snat seg igenni, inna-yas: "Ad ggalleɣ s yixef-iw d lehdur n Umeɣlal, imi i txedmeḍ ayagi, ur yi-tekkiseḍ ara mmi-k awḥid-ik, ad k-barkeɣ, ad sseftiɣ tarwa-k, ad ten-rreɣ d aṭas, am yitran deg igenni, am ṛṛmel ɣef yiri n lebḥer. Tarwa-k ad ṭṭfen timdinin n yiɛdawen-nsen. S tarwa-k ad ttubarken leǧnas merra n ddunit, axaṭer tuɣeḍ-iyi awal." Abṛaham yuɣal-d s iqeddacen-is, syenna dduklen, uɣalen ɣer Bircibaɛ. Abṛaham izdeɣ di Bircibaɛ. Mbeɛd ayagi, ssawḍen-as-d lexbar i Abṛaham, nnan-as: "Ula d Milka tesɛa-yas-d arrac i gma-k Naḥur. Ɛus, amenzu-s, terna-d Buz, Qamwil, baba-s n Aram, Kisid, Ḥazu, Fildac, Idlaf akked Batwil. Batwil iǧǧa-d Ribka. Tmanya n warrac-agi, d Milka i ten-id-isɛan i Naḥur, gma-s n Abṛaham. Rawma, tameṭṭut nniḍen n Naḥur, tesɛa-yas-d ula d nettat arrac: Tibaḥ, Gaḥam, Taḥac akked Maɛaxa."